Grupu Parlamentu Nasionál konsidera Doutór Rui Araújo fó sai deklarasaun falsu ba públiku hodi hata'uk pasiente sira ba halo tratamentu. Prezidente Komisaun F, Deputada Maria Barreto Gorumali, hato'o asuntu ne'e relasiona ho deklarasaun husi Doutór Rui Araújo kona-ba problema ne'ebé parte Hospital Nasionál Guido Valadares enfrenta, liuliu kona-ba CT scan ne'ebé dehan avaria. Deputada ne'e konsidera ida-ne'e deklarasaun falsa, tanba realidade mákina refere ho kondisaun estavel, no daudaun ne'e uza hela ba atendimentu pasiente sira. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira segunda-feira, loron 16 fulan Dezembru, tanba bazeia ba fiskalizasaun ne'ebé komisaun halo iha loron 14 liubá, deteta katak pasiente hamutuk na'in 13 mak uza hela mákina CT scan. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Prezidente Komisaun F Parlamentu Nasionál, Maria Barreto Gorumali. I entrevista ne'ebé mak ha'u rona liuhusi señór doutór Rui Maria de Araújo, ha'u rona katak CT scan ne'e agora daudaun falla. Mas na realidade la falla ida. Na realidade nia funsiona hela. Tanba ha'u foin bá haree iha dia 14 de Dezembru. I data ne'ebé mak pasiente sira tama iha dia 13 de Dezembru, ne'e data iha hela, iha pasiente 13 ne'ebé maka uza hela CT scan. Entaun signifika katak CT scan la falla, CT scan la para totál, ne'e lae. Maibé nia kondisaun mak hanesan ohin. Nia operasi hela, funsiona hela, maibé só akontese mak iha redusaun ba pasiente ida ne'ebé mak la urjente, ou pasiente ida ne'ebé mak la grave. Razaun tanba ohin ne'e tali koreia, tali koreia ne'ebé maka be besik atu kotu ne'e, mas sira asegura ida-ne'e labele be akontese, tanba se akontese entaun ne'e ita bele dehan fatal totál. Ita labele lee, i ema labele bá CT scan, i mákina ne'e rosma ita lori ba lixu ona. Ne'e mak ida-ne'e mak kondisaun. Hanoin medida sira ne'ebé maka ita-nia responsabilidade sira iha ospitál foti ne'e, medida sira ne'ebé mak klaru para ita mákina ida de'it, ita labele pus ba ne'e, maibé ita asegura ba ne'ebé mak prioridade, ita bele hasai be CT scan, sira ne'ebé mak la prioridade, labele be pendente lai, para hein kondisaun ne'e oinsá para be Hospital Nasionál Guido Valadares, liuhusi nonu governu konstitusionál, atu bele prevee fali orsamentu hodi halo kompras fali ba mákina CT scan. Ha'u bele dehan katak doutór Rui la vizita direta, maibé nia rona tutan informasaun ne'ebé mak informasaun falsu, i informasaun ida ne'ebé maka bele hamonu integridade doutór Rui nia rasik. Ida-ne'e mak ha'u tuir loos ha'u mós lakohi kontra doutór Rui, maibé situasaun ida-ne'e ha'u tenke ko'alia tanba ha'u rasik vizita direta iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha dia 14 de Dezembru, situasaun mak ne'e. Ne'ebé hanesan doutór sira fó informasaun, fó informasaun ne'ebé mak loos. Ha'u la'ós ema médiku, ha'u la'ós ema saúde, maibé ha'u-nia preokupasaun mak ne'e. Se ema saúde maka fó informasaun falsu ba iha públiku, ha'u-nia preokupasaun maka ita-nia populasaun sira labele asesu ba fasilidade saúde, tanba sira bele hanoin hanesan ne'e, ha'u bá mós ha'u mate, ha'u hela mós, hela iha uma mós ha'u mate, di'ak liu ha'u hela iha uma ha'u mate, mate ha'u-nia família. Ida-ne'e mak ita tenke asegura, ita tenke kuidadu, labele ita-nia populasaun sira labele konsume liafuan falsu ba interese pesoál balu. Reportajen Milda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.